A man has pulled a cart 40 meter. Dasi eva redai type tadu. De redai bande eva kas force lagawala da. Force chida sumra da 200 newton. Aw da redai chido da che pehla po kum point bande maujuda wa. Edina che pase kum point tawade do point bita. دیزو چھے دے ڈسپلیسمنٹ چھے دا دوڑو پوائنٹوں نو پمانس کے کور کڑا دا 40 meter. اس تو نا تشا گوڑی ورک تے نا گوڑی تو سورا سمپل فرمولا دو W is equal to F dot S. F چمرا دا 200 اور S چمرا دا 40 تو دینا بسارو چھی 8000 joule. چار دونے سیخ اٹھ و قدرے صفروں نے پسے وہ لگوا یا سمپل 8 × 10³ جول یا کب مزید نورا سمپلیفائی کروے 8 kilojoule دا بتشروشی ورک پروشی نو دا ہو مڑے وا ایم سی کیوز وکڑا چھے آگے کے سمپل مجھ نتشا گوشتا ہوں ورک گوشتا ہوں می بی چھے دا سے ایم سی کیوز دیتا روشی چھے تو تا ویئی چھتو تا مو فورس در کڑا دا آغا دا 10 newton تو تا مو ورک در کڑا دا آدا 20 joule تو نتشا گوڑی ڈسپلیسمنٹ گوڑی نو بتا سیمپل سوا کہ W is equal to F dot S W is equal to F dot S دا ڈیوائیڈ بائی F کا دا ڈیوائیڈ بائی F کا نو تو سر ابو سیمپل روشی S is equal to W divided by F. W sumra da 20 joule. F sumra da 10 newton da aur da cancel dena sir si 2 meter bhavena ta sharu shi displacement. Da de bala MCQ shwa. Ya maybe da se MCQs de taru shi. Mukhtalif MCQs gora po work mandir si shon. دا مو ایوا پو ورک منے تا وکڑا ایوا میں پو ڈسپلیسمنٹ منے تا وکڑا می بی چی داستا ہوئی چی تو تی چی ورک میں درکڑا دا 100 joule شوا دا ڈسپلیسمنٹ فرس کرے 10 meter کور شوا دا تمو تا فورس وشا تب سیمپل وکے W is equal to F dot S W is equal to F dot S دا ڈیوائیڈڈ بائی S کا دا ڈیوائیڈڈ بائی S کا S S کینسل نو F is equal to کے W ڈیوائیڈ بائی S W سمرہ دا 100 joule S سمرہ دا 10 میٹر صفر دے صفر سرہ کینسل شال نو F is equal to کے 10 نیوٹن دا بتشوی فورس ہوئی یا فورس تے نپو دے فرمولے کے گوشت آئی شی یا ڈسپلیسمنٹ گوشت آئی شی یا ورک کبھے دے کے تو تا جیرے ایم سی کیوز نشوا ملا بیا بہت سیمپل دیتا ہوئی ہے چھے ایف تیٹا is equal to 90 then ورک will be equal to ڈیش بیا بہتا سیمپل آگا ایکویشن ہوتا کسا تب بہت سیمپل ہوئی ہے چھے W is equal to F S cos of تیٹا W is equal to F S cos of 90 نوئے دین اب ورک چھا برو بارر سے 0 تو تب بلون دے آپشنز در کڑی تب بہتا ہے چھے F تیٹا is equal to 90 then work will be equal to 0 bala maybe james cues da se dir ki che f theta is equal to 0 then work will be equal to dash to da balon ne options lagi dili vi tab simple ve to hoye che w is equal to ke f s cos of 0 cos 0 1 barobar di w is equal to ke f s دیکھے کہ تو تا آپشن در کڑاؤں چھے ورک ڈن ویل بی میکسیمم بیا میکسیمم سیدہ کہ در کڑاؤں چھے ورک ڈن ویل بی پازیٹیو بیا پازیٹیو سیدہ کہ در کڑاؤں چھے ورک ڈن ویل بی ایکوال ٹو ڈیش بوت اے اینڈ بی بیا بوت اے اینڈ بی سیدہ کہ میکسیمم ہوں بیا سیدہ کہ پازیٹیو ہوں بیا سیدہ کہ بوت اے اینڈ بی در کڑاؤں بیا ہاں سیدہ ایوا شاید چھے بلا در کی چھے ایف تیٹا از ایکوال ٹو 180 then W will be equal to dash. The bata simple W is equal to F S cos of 180. No W is equal to F S minus 1. W is equal to minus F S. No work done bata shabhi negative. Bohtalif idhar kawash.
Work done will be positive when theta will be equal to dash 0. Work done will be negative when theta will be equal to dash 180. Work done will be 0 when the theta is equal to 90. Yet the which work done will be 0 when force and displacement are dash perpendicular. Simple, it is perpendicular. Yeah, work done will be maximum when force and displacement are parallel. When force and displacement are anti-parallel, work done will be equal to negative. Aga concepts thi ho sirf to ta bahut acha bage kavi ro ro changes ba bage kavi khuda formula de work wala che do da sirf agiz hoy ke se maridi je kala force constant we che force constant nahi kana da formula na do.